Good morning. Ahan waktada mayam boi kokno na khumjari mayam ngasidi sebot ariba khara heke tawbane. Akhoi hanadi sebot ariba sina kon phengamme adoidi masa kari kra adum sebot masing sina nalamme bako. Ado hawjingdi chakhalakpagi matung inna sebot masing se adum sebot masing dagi akhoi dukan gi kon phengnaba spawn kari kra duna adum mahut sinre duna ko. Ado mayam aidi hawjik fau sebot masing sina adum masa kari kra nan le bako yam sathina aingona di kanai bako. Aduna sebot masing se leitaba kanda thawa yam sathina nungai te bako aidi dukan gi do haina de bako aduna sebot masing se ngasi papa ga aiga khara hek bane ai yum da su khara pugi ge na tawbane bako aduga maru sina amuk tharaga hauraga palaga charaba matungda amuk khara ma lihan ge na ko papa na hojik wana tawraga kana hi bako yam sathina wadi waye bako kaina di amathak-tagi nongkhatlaga hekpani na ko ado khara madi he aduga mari marang mayam sina papa na nakanda mai thadokpane bako ado mayam sigi pot se kari pot no haru chabagi di pot ne bako ado kari pot no haru ne mayam khangbrenge yam sathina nungsidre ngo pitunu piega kari pot no haru ko mayam mana su yenghalakke bako khangbrenge khangadi mayam comment tawbiro o kari pot no haibado ko macha mayam am palai bako ado mayam siga sebot masing thumbok ama pik thalle atai su lai re bako atai se thumbok se hana hapcheluraga amuk lawba lake yam sathina su phajai ba sebot masing se ado siga anobam su palamme sebot masing se chamthoga ko chamthoga kamai tawraga sijinage habado ai yenghalake bako aina sijinaba mawongda room da pusala aduga saise bora da hanjilaga thamdoine bako mathau taraga adum lauthokna bagi ado myam hojik se sebot masing se khoglage maku khoga phajana sengna chamthoge manungda maru yawbasina amuk thajanna bagi ko yam phajana phajadra sebot ta su manungda musin muba phattaba ka yawbane bako sidi yam fresh o yam phari bako maru se ana lauthose aduga mafam chaba amda langjangra se bako hojik mayam sebot se ising da ahan ising achamba da ahan chamthoge adui matungda ising asaba da tingna thamge bako ising asaba da pungama mok tingna thamamge adu lora matungda phajana mok sapona giri ta aga ko phajana sudoke bako adu lora matungda adum akhoi use tawba yarani ising asaba da tingamge aduga sapona ma se phajana nandok pirage suru ta ko khara ma se pope bako ising asaba da thamma bani na ko aduga phajana karak kuraka se phajana sengdok piraba kaigina di akhoi isada nangada pot ni na ko dukan gi yoliba mayam dugai kari heluni mayam akhoi di khungang da leibanina mayam sebot masing se yam sathina kanai bako mayam ngasi di nungsa su yam saye aduna saugri thongba chage na ingkhol da lai saugri chara me ama phajana phajare e bako saugri ama tawrage aduga angaubi ama tawrage thangjing ametpi ama tawrage aduga khamen bazam tawrage bako khamen baza se aidi cha de mama hogi tawrake bako ado siga yengo saugri khujam se saugri na pai na lerame aina di saugri pambi ani khata oi mane na khanna leramba duga di siga di saugri na sausa lerame
ngasi hojiki chara tang heke bako fresh hega chabduna di phaidana ko hakchangda adaidi thammaga chabdo hawtabane ba khuibane ba jarni si odi si saugri ngatane yo khuyamdo nanai saugri thongba hojarage mayam saugri se phajana sengna chamdo e aduga makak ka e bako aduga hojik thau machumam hape aduga tonga macha ani ka hapchale ngasi di nga yaw dabida thonga ge nga su lei hodre bako ado nga yaw su chaing man ni ko hekta thongdara bane ngasi di saugri se color change oirapaga khoi ising hapchalani aduga brong saure haibadu ka aduga ko khoi gi sing asitpa sing asubado khoi hapchan birani aduga thum hapchalani loire saugri thongba yam yang bane saugri thongba di hausu yam hau banu sa saba kanda ko aduga mayam siga soyabin khara ngaure ahamra soyabin se kangna thau kitang hape aduga thum kitang hapa ngaure bako adu loir matungda alu se ngaurani tongana alu se di ngalake khoi gi alu macha do papana khara leiraga thamme se angaubi ngaubada yam hawbani aduga ironbada su yam hawbani bako sigi alu macha se phajana sang na soire aduga thum hapchalaga phajana biri tottoine bako magi mare kari kara phattaba kari kara mayam do chatkinabagi aduga sengna ahum maira phajana sengna chamdokpirani aduga mungau thara age ado ngasi di thau yam yawda bida ngaudoine nungsa sagalakpanina thau thum yam chaningde aidi hana daisu adum thau yam chadana ba hotna jayebako thau se yam satina chaningde bako thau gi mahuta ising khiya ga chajage haina leiba mini aidi thau charga puk nungai taba isa nungai taba yam tawe bako chamna chari makhai aingoda di nungai jai aduna thau kitang ga hape tik chumna su tik chumme en haire aduga yanamna jairage methi hape holi yanam mesale manamdi sathina nuksira e hojik mayam khoigi alu se hapchalage aduga phajana mari mun ngaurage aduga ngahak mai leitharaga makhum khumaga thamage bako alu se khara munnaba alu baja se yam sathina hawdodi male yenam hapchalabanina manam tu yam sathina nuksire bako khara sumulle khoi alu se yengo mulle bako yam sathina hawdo male saugri thongaga amana ama soyabin ga alu ga smana ngauba se yam sathina hawjai bai ni ko yam sathina pame yumgi maro suba hapchale yang hapchale aduga khoi soyabin je hapchale aduga phajana mari muna mix tawrage bako chaning mana bulore da tin ga takhale aidi smana achamba sine hena pamjai bai ngora di nungsa sagalaga thau thum yam chaning de bako hojik aloi bada thum hapchale morok ti hapcharoi kaigina haidi khoi bapa morok chaba ngamde aduna morok ti haptre thau so amta yawdabani yong loi kangi bane bako yam kangnane ba ngauri se thau ka lok launa ngaubadu na te bako chap chana ngaubane kangna khrak launa hawdo man bere ngo mem thau chaning da bai chinau sing aduga sigaje khamen se kup na khara soire mama gi ngaubi ge tawbane bako ai di khamen chaga allergy tawi aduna ai di sajara roi aduga nakanda siga khoi angaubi leire khang siga khoi thau machum ma hapage asagi angaubi ngaugi bagi khang siga du ngaudoine thau su yawde kai su yawde loi kangidra yam kangna ngaubane bako aduga thau khara hape aduga khoigi khamen se hekta hapchelle aduga otle sidi yam chamna ngaudoine bako mama yam chamna chaningi haye aduna sumaina ngaubi ragni aduga mulle haba ka aduga maroi asu bakitang hapchellani
ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ, ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯡꯕꯅꯦ. ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯉꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩꯕꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯑꯃꯦꯠꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯉꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯉꯧ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦ.